Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, 26 tarík September, 2024. Aijjar hóboror surhí. Amerikar hókumotor modot Bangladeshi Rohingya refugir. Fura duniyar aros larái bon goríbar UNGR boitók. Rohingya Freedom Fighter ARSA r laráir mukabela Mog bagir dhaiyór perecanir. Bangladecór hókumotor aros Rohingyar mamela hól goríbar UN or boitók. Amerikanor hókumotor aros Bormar military háwai jaházor hámla rukíbar. Myanmar NUG r PDF r hámla, military r moot. Japan Bangladecót toiyari Rohingyare modot goríbar kucíc. Amerikanor hókumotor President Joe Biden or hókumote de Amerikanor USAID r torfóttun Bangladec Cox's Bazar kemor bútore duk fadde héndilla Rohingyare de Bangladeci manúic ókkolore modot goríbolla buli Amerikanor hókumotor torfóttun US dollar 119 millionor uore foijjonto modot gorí zaibar asé buli yó US Assistant Secretary r torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yíana. Amerikanor hókumotor torfóttun 70 million, USAID r torfóttun 129 millionor uore foijjonto Rohingyare de Bangladeci manúic ókkolore modot goríbo de yíanor fúañti yíana. Héndilla Rohingya refugee ókkolor hálotore cántir torof rakíbolla de hefazoti intezam loiyóna mumkin modot gorónor modé Amerikanor torfóttun hámica Rohingyar fúañti sáñti zaibo de yíanor fúañti yíana. Lamba thaim foijjonto kemor bútore duk fadde héndilla Rohingya ókkolore sobsete Amerikaye becá-becí modot goijjé buli yó hoiyé. Yían óiye de USAID report. UNGA, United Nations General Assembly, 79 baror modé boitókot mocora goijjé de íbar modé fura duniyar zimmadar ókkol boitók íbar modé házir óiye de. Ér bútore UN or chief Mister Antonio Guterres de, Turkir President Erdogan de, Amerikar President Joe Biden de, European Union de, héndilla Middle East or torfóttun miliyóna fura duniyar perecanir laráir mamelare hól gorí zaibolla buli elan goijjé de yíanor fúañti yíana. Fura duniyar bútore perecani soledde, ér bútore Ukraine, Russia, Palestine, Gaza, Lebanon, héndilla Israel de, Myanmar, héndilla doin Sudan de, héndilla aró becá-becí Middle East or bútore perecani ókkol soledde hínore hól goríbolla de. Ehónor thaimor modé zibá AI, Artificial Intelligence, ChatGPT hoóde software íba becá-becí mumkin luksán ókkol forit fare de yíanor fúañti yíana. Mamela yíanor uore yó mumkin fura duniyar zimmadar ókkolore hól gorí zaibolla de héndilla fura duniyar larái ókkolore bon goríbolla kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yían óiye de UNGA report. Myanmar Arakan State or bútottin Rohingyar hókolla buli hátiyar dóijje de dhai Freedom Fighter ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army de Mog hátiyar dóijje de dhai Mog bagi Arakan Army e loiyóna Mongdo cóoror modé becá-becí larái ókkol soledde yíanor fúañti yíana. Hámica maramari noóileyo mazé mazé thaimor modé ARSA loi de Mog bagi dhai loiyóna larái soledde hálot loiyóna héndilla Mongdo cóoror modé ARSA r bolbola din bodin bari aiyé de yíanor uore Mog ókkole de héndilla siyasi dhaidor ókkole sinta báfona gorédde yíanor fúañti yíana mumkin Arakan State or Mongdo cóoror modé becá-becí larái soledde híbar modé becá-becí ARSA r bolbola dahá zadde yíanor fúañti yíana mumkin Mog bagi dhai loiyóna larái ókkol zobordos soler buli yó Mogor siyasi dhaidor ókkole elan gorédde yíanor fúañti yíana. Ar saidor torfóttun Mog bagi dhaiye Mongdo cóorore guñça loibolla kucíc goríleyo mumkin larái becá-becí kamiyabir torof hásil óibo de héndilla dahá nozar buli yó Mog bagi dhai ókkole siyasi ókkole sinta gorédde yíanor fúañti yíana. Zaga yíanot ARSA r bolbola takot bicí buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Bangladecór hókumotor toitte Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor torfóttun UNGA r boitókor modé házir óiye de híbar modé UNHCR zimmadar Mister Filippo Grandi de Bormar UN or nomainda Missus Bishop loi de héndilla aró becá-becí powerful dec ókkol loi mocora gorína mumkin lamba thaim foijjonto kemor bútore de Arakanor bútore duk fadde héndilla Rohingyar mamelare hól gorí zaibolla buli Doctor Muhammad Yunusor torfóttun ehón duniyar powerful decór zimmadar ókkolore aros goijjé de híyanor fúañtiyóre muúmikká Rohingyar refugir mabolaré hól gorí cántir torof nizor decót wafes donor modé muúmikká háñttan dec loiyóna mocora gorí mabolaré hól gorí zaibolla kucícot tákibo de decín óiye de Gambia, Indonesia, Turkey, European Union, America de héndilla Bangladec aró becá-becí dec ókkolot tákibo de híyanor fúañtiyóna muúmikká Arkanor hálotoré cántir torof gorí wafes dibolla kucícot tákibo bóliyo hoiyé. Yián óiye de UN report. Myanmar Military Council or torfóttun háwaye jañs loiyóne héndilla iskuilla fuainde elóm foré de héndilla zaga ókkolor modé military ye becá-becí bombari hámla ókkol gorédde ibát decóitta manúic ókkol becá-becí mara zadde yiánor uore Americanor USAID r torfóttun military council ókkolore hosurbon diyé de híyanor fúañtiyóna háwaye jañs loi iskuilla fuaindor uore hámla ókkol gorédde hínoré zoldi ruki zaibolla de Bormar duniyar kanunor uore diyan di manibolla buli military re aros goijjé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla kisúmor military ye hámla ókkol gorí aiyé de inor uore decóitta ókkolor becá-becí luksán ódde héndilla mabolaré fura duniyai de international torfóttu diyan diyóna mabola inoré hól goríbolla de Bormar kún hórabi zulumoré bon gorí democracy boni aibolla de iskuilla fuaindor uore zulum noóibolla buli aros goijjé. Yián óiye de US report. Myanmar NUG r hókumotor PDF de military council loi Borma agagura larái óiye de híbar modé military side or torfóttun 45 zonor uore foijjonto moot óiyena, dazonor uore foijjonto military ókkol zinta dóriyena hátiyar ókkol kobza gorí loi faijjé buli NUG r Defense Ministry r torfóttun elan goijjé. Héndilla military council e de MNDDA r bútore larái noóibolla buli razi robbotor sáñte China r torfóttun hól gorí zaibolla hoóilde mabolar modé MNDDA Chengasre Laco hóde cóororé kobza goijjíl hálotor modé aziya military council or torfóttun háwaye jañs loi hámla gorí becá-becí gór-duar bilding ókkol luksán gorí félaiyé buli MNDDA r torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Military council ókkole Bormar decóitta ókkolor uore háwaye jañs loi hámla ókkol gorí aiyé de hínoré zoldi ruki zaibolla de héndilla NUCC r torfóttun Bormar military council ókkolore bekanuni decóitta manúic ókkolore dóriyena héndilla dhoóñr dhoóñr mokoddima ókkol diyéne mootor sáza dide mabola yiánoré ruki zaibolla de héndilla Bormar bútore military council or fúañti miyaina CDM nogorí de héndilla iskuilla mastor ódde wanda ókkolore muúmikká kanunir torof action loi zaibo buli PDF or daittor hóttun elan goijjé. Yián óiye de PDF report. Japanor Prime Minister Kishidar hókumotor ambassador Bangladecót asé de Mister Kiminori de héndilla Bangladecór toitta hókumotor Foreign Secretary Mister Mohammad Jashim loiyóna mocora goijjé de ibát Rohingya refugee ókkol Cox's Bazar camp ot de Baicancor diyar modé asé de héndilla Rohingya ókkolore Japanor torfóttun Turkir sáñte modot gorí camp or hálotoré cántir torof boni aibólla buli Japane lagatar modé kucíc gorí zaibo de yiánor fúañtiyóna héndilla IOM or Director Mister Abdus Sattar or torfóttun miliyóna camp or bútore héndilla faró haindá báñgonor zoriya Rohingya ókkolor jan mal ókkol hári zar goidde héndilla mabola hínoré homaibólla de camp or atarafore cántir torof rakí muúmikká ham gorí zaibolla toiyarit loiyé buli IOM de UN or torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Dhaka report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.